Okay, games. Lobsteran ng Lagabox with the twist. So, simulan mo muna sa Picture uno, ilag slow. Then, Victoria. Kilo, cubes, dip. Abante, roll, and yuko. Hagod pataas. Then, lapag, atras, and swing, tas yuko. Then, langoy, rolyo, tending, yakap. Then, chismis, and whistle. Then, hawek, palikod. Tas tawag. Then, kapa. Tas atras, and sundot. Then, palo. Taas muna. Baba. Then, itcha. Tas, tulak, dalawa. Buelo, atras. Sundot. Itcha. Abante. Okay? Then, sipa. Tas sipa ulit. Sipa. Angat. Hold up. X. Suko. And chest. Hilo. Tas sipa. Tatlo. Kabila. Hold up. Dip. Ilag. Pikik. Buelo. Kendeng. X. Picho. Tapos appear. Talikod. Then angat. And shake. Tapos, kanya-kanyang adlib na yun. Yun lang yan. Lagay natin na mas mabilis na tagtab. Kanya-kanya sabay-sabay tayo. Let's go. Kalma, if you wanna shake, if you wanna sige, alugin, kalma, what you wanna twerk, if you wanna come on. Pero makakita, di na mangyayari ko ulit. Pinapapayag nang ikaw mauuli. Kasing palagabong na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo, piling, para palaban, ang atake. At malakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. I wanna see her booty go left, cheeky right cheek. I wanna see her booty go. Okay naman. Kanya-kanya na yan. Go.